ហើយកសែងនរណាគេយកមកទុកចោលនៅលើមេឈើនោះឬក៏ខ្យល់វាប៉ាងមកទេយកដាក់តាមខ្លួនសិនគ្រាន់បានជូតញើសដែរហីមានរឿងអីចេះមិនក៏កសែងនេះចេញឈាមបែបនេះបោះចោលវិញប្រសើរជាងហើយវាចេញសម្រាមស្អីបែបហ្នឹងអូកំពុងតែចង់ឌឺខ្ញុំដែលខ្ញុំយកសម្រាមទៅបោះចោលផ្ដេសផ្ដាស់មិនរើសទីតាំងតើមានដែរទេឯងជានរណាបានជានៅក្នុងកសែងមួយនេះឯងជាព្រៃមកពីខាងណាដែរចង់លេងជាមួយយើងផងហ៎យើងនឹងចាប់ឯងឲ្យជាប់មិនឲ្យឯងរបូតទៅណានោះទេគាត់និយាយបានត្រឹមនេះក៏រើសយកកន្សែងនោះមកកាន់ប៉ុន្តែសម្រាមក៏បានធ្លាក់មកលើខ្លួនគាត់យ៉ាងប្រញាយគ្នាអូយស្អុយណាសុទ្ធតែសម្រាមឯងចាំមើលណាកុំឲ្យយើងជួបឯងទៀតឲ្យសោះចាំតែមើលទៅយើងនឹងចាត់ការឯងវិញមីនីងឯងជាអ្នកណាក្មួយហេតុអីក៏ចូលមកទីនេះបានខ្ញុំមកជួយអ្នកមីងឲ្យជាពីជំងឺកុំខ្លាចខ្ញុំអីខ្ញុំមិនធ្វើបាបមនុស្សចាស់ចំណាស់ម្ដាយខ្ញុំនោះទេមានវិធីអីទៅក្មួយដែលអាចជួយមីងបានមីងបិទភ្នែកហើយក៏បួងសួងបាមីងសុំឲ្យជាពីជំងឺមីងនឹងជាតែបាមីងសុំអ្វីផ្សេងមីងនឹងបានផលនោះមីងជាមនុស្សល្អខ្ញុំមានតួនាទីជួយមីងមីងជឿតាមក្មួយម្ដងតិចចឹងនៅតាមទឹកបឹងនាពេលថ្ងៃត្រង់កន្សែងដៃតូចមួយពណ៌ប្រផេះកំពុងតែអណ្ដែតហូរតាមទឹកខណៈនោះផងដែរលោកតាម្នាក់ក៏បានមកប្រទះឃើញកន្សែងអីមកហូរតាមទឹកហ្នឹងអ្នកណាគេមកលេងទឹកហើយក៏ធ្វើឲ្យជ្រុះមែនទេបន្ទាប់ពីនិយាយរួចតាក៏បានទៅរើសយកកន្សែងនោះមកកាន់កន្សែងស្អីធំក្លិនមិនល្អសោះហើយតាឌឹមក៏បោះកន្សែងនោះចោលទៅលើដីស្របពេលជាមួយគ្នានោះផងដែរដីមួយដុំដែលធ្លាក់កន្សែងទៅបែរជាដុះឫសចាក់ចេញពីក្នុងដីមកមិនក៏ខ្លាយទៅជាបែបនេះកន្សែងនេះពិតជាមិនធម្មតាទេអាចឲ្យកូនចៅសុំសំណាងអ្វីពីកន្សែងទឹកឯនេះបានខ្លះដែរទេបើសិនជាបានមែនខ្ញុំសុំឲ្យទីនេះខ្លាយទៅជាផ្ទះមួយក្បែរទឹកបឹងនេះផងខណៈដែលតាដើមកំពុងតែប៉ងសុំសេចក្តីប្រាថ្នារបស់គាត់មិនទទួលបានសម្រេចនោះទេហើយអីក៏ឯងមិនអាចឲ្យយើងបានគ្រាន់តែសុំប៉ុណ្ណឹងសោះតើហេតុអីទៅប្រាប់យើងភ្លាមមកអ្នកដំណើរដែលដើរមកកាត់ទីនេះឃើញតាដើមនិយាយម្នាក់ឯងក៏ឆ្ងល់ទើបចូលមកសួរតាតាមានរឿងអីទៅបានជាតាមកឈរនិយាយម្នាក់ឯងនៅទីនេះគឺកន្សែងមួយនេះវាកំពុងតែធ្វើបាបតាហើយចៅចៅឃើញដែរទេគួរតែយកវាទៅដុតចោលទៅបានកន្សែងនេះវាគ្មានជីវិតទៅលោកតាលោកតាទៅឆ្លោះជាមួយវាយ៉ាងម៉េចកើតឯងកំពុងតែថាយើងនេះចង់វែងអស់ហើយមែនទេឯងមើលមកយើងថាអញ្ចឹងហីខ្ញុំមិនបានមើលលោកតាឃើញបែបនេះទេខ្ញុំឆ្ងល់ដែលលោកតាមកឆ្លោះជាមួយនឹងកន្សែងអញ្ចឹងបើអ្នកណាគេមកឃើញក៏គេឆ្ងល់ដូចជាខ្ញុំនេះដែរមិនខុសគ្នាទេលោកតាកុំនិយាយជាមួយយើងទៀតឯងចង់ទៅណាក៏ទៅឲ្យបានចុះខ្ញុំមកលេងទឹកបឹងទៅណាមិនទាន់បានទេព្រោះមកហើយបើមិនបានលេងតាមអំណងដែលគិតទុកទេគឺមិនគប្បីចំពោះខ្លួនឯងទេលោកតាអញ្ចឹងយើងទៅព្រះវិញហើយយើងមិនចង់នៅប្រកែកជាមួយនឹងអាក្មេងពីម្សិលមិញថ្ងៃដូចជាឯងនោះទេនិយាយចំតាដឹមដើរចេញទៅរៃសាវិនរើសកន្សែងនោះមកកាន់ស្រាប់តែជ្រុះស្រទាប់ផ្កាកុលាបពេញបាតដៃហេកន្សែងនេះចម្លែកដូចជាលោកតានិយាយមែនតាមិនក៏មានស្រទាប់ផ្កាកុលាបចេញពីក្នុងកន្សែងនេះកើតតាមមើលទៅកន្សែងនេះមានអ្នកកាន់ហើយមើលទៅគួរឲ្យខ្លាចណាស់សាវិនបោះកន្សែងនោះទៅលើដីវិញដោយគេក៏ចុះទៅលេងទឹកតែម្ដងកំឡុងពេលដែលគេចុះលេងទឹកក៏ស្រាប់តែមានមនុស្សស្រីម្នាក់ឈរមើលគេដែលកំពុងតែលេងទឹកសំលៀកបំពាក់នាងពណ៌ទៅដូចនឹងកន្សែងដែលគេបោះចោលនោះអីចឹងប្រផេះពីលើក្បាលដល់ចុងជើងហេហើយនាងមកពីណាមកឈរមើលខ្ញុំលេងទឹកតាំងពីកាលឆាប់ចាញ់ទៅងាប់ហើយ
vậy chỉ môi hai mình to to tiên chẳng chẳng mấy ai bật cát tay nè niên cầm mông niên ban trâm tay chột đắm bần tay mình ban này gì bần tách na lại chột mừng rột say niên trên nè hai máu bị khăng nè mấy cột mừng mừng đôi chỉ rụp chầm lạnh chân nó xa vĩnh láng bị tật một lứa cô một rốt nẹt đại kế ban thả ỏi niên trên nè hai máu bình cao đấy xua ọt lành chân bộ bạn dây khuyên đòi hơi. Chân là ná, bạp má, khuyên nhầm hót mọt ná. Khả nạn nú, nín có bàn hót sra tọp ca cô láp tự áo xa vần. Sra tọp ca cô láp về mên đây dạng mách, hay sóc sóc có bằng hành khuôn máu, nín chật máu ít mên tế, chlai mình tích má. Khuyên nhầm mà nơi tin này dù hay, môn nẹ mà đo tin này tới tin. Công một chân của họ khuyên nhầm tớp tự khơi nín bánh mạnh này tế, nín chật bình bỏ ra mên tế. Bạn chỉ khơi nhóm cho lên tức có một mơ anh chăng nó. Nhóm nơi trăng này mùi dân tục bật mên. Nhóm mình có họ tì. Bác chật ai tù lì. Hai tù tù sẽ đáp nơ ở vầy đại nhóm bạn này dây phong. Nhóm mình chật tù lì tăng tay bị đa mau mà lê. Bọn tay nực nông ngay nít nhóm mình ai chật tù lì bàn nô tê. Bước thả miên kê một mơ nhóm lên tức đổi chân anh nhóm có khôi khát đấy. Bác đôi chân này mên. Ai nhóm xông tù phong. Bọn tay. Tôi tôi dọc sở tọp ca cô lạp này hay. Dọc tạ đâm tức ai mà đai nẹ bì xa. Quát nâng bàn thu bì châm nghi. Bố thạ. Các nhóm bàn bàn chôn thân nằm chì bà. Nơi khăn ông sở tọp ca này rụi rõ là hay. Hát ấy cực đăng thăm ở đây khi nhóm chứ. Nhiên chên là nà. Hai chì ở vây. Các nhóm mình ai tục chắc dô rộ bà này. Tạ ai mà đai khi nhóm bì xa bàn tế. Các nhóm tạ vinh xanh hay. Xà vĩnh. Đá chạc chân tầng bật mến. Ất thả, có sắp tay bái khai tờ chí cần sang vinh đốt đám, đá rồi sắp tám cầm lăng cho lọ hai tờ lứa à cả. Nơi khổ nông phùm đã bố bình tại đoàn xâm lên ủ ồ bị bà tè mùi tờ bà tè mùi. Tạ đớm, đã cút ông cùi bốc hai có rồi ủ làng. Thế ngày nếu mà đăng kìa, thế ngày sẽ ấy kìa, tờ ba là ba đã răng có ba ra mà đòn, bà đăng chẳng vô cái sai nó tờ đất cho ba tờ hơi, mình chạy trục nó đi. Hồi cho bốc là ngơ rương xáy bốc. Màu bị kào phliếm có là ưu phlet ta mà đón. Bốc đã chụp nâng cần sai mà phát triển đã về ai chạy ở bàn. Đã bê nó xong ấy cháu về một bàn đôi chết đó tại sao. Bốc, viêm đài miền tế. Cái sai nhà ná xong ấy hai bàn nó bốc. Bốc cho làm ấy hai mà ta gó. Chẳng thả ơ ní vùng quên hai miền tế. Bàn cái chanh xong đây mau được thế này đã ơ. Tế... Nhóm bàn kết lưu bốc ạ cái tế bạp này tế. Nhóm mình chưa ta mà đoán thật cái sai mà tên xót. Xong ấy hãy bàn đôi chật nó. Bốc cũng tầm mua mai tràn phê cho môi nàng rương bạp này. Ở lên dây xây thiệt hãy bà anh dô mà lưu ở bạp này nó. Anh nếp bất cho ọt bàn ca toàn tại xót. Nhóm khó tiết toàn là bàn món ở. Đã ở bốc côn cầm bông tay cho chạy khỉ. Chàng sẵn có bán chi con bầm rồng tránh tờ cảnh. Tại ở bộ niên sát xu toàn. Con bốc, hãy chọn tờ ná nâng con. Ất khơi bốc nâng ta nơi nâng tê ấy, con. Nhóm ta đã lên mà phát bông. Mình cả ấy chứ mới nhóm Ất bông. Đã lên sấy, con anh châu mà không vinh mà. Công chắc ta chọn đai chơi chơi bếp nữa. Dừng chực mình sấy nơi phía đâm bài thơ mà hộp tờ con. Bông. Các nghệ bạp ní, mình mến xâm đáy tha mà nó sẽ trái tại thơ nụ tí. Mà nó bảo có trái rùm chùm nách mà chui thơ đôi khí nè. Bảo thà ní, cứ chỉ ca nghệ khăn ông bà tía rùm khí nè. Mình bán đách khát tha mà nó sẽ trái tại thơ lấy. Chăm bạch chanh tờ nà tí, chô tờ khăn ông bà tía vinh tờ con. Đà rôk xây, việc miên ấy ai còn anh lên nụ tí. Nhóm tờ xuống sọc tốc mà đáy bóng xa vinh. Bóng nhóm tờ hay, đầy tiết nhóm đừng mau vinh. Hàm mình sẽ đập tay mà đòn ấy còn nhóm. Thà rúi, rung đuối, có chí con tránh trời tầng. Còn anh cắt trở rộn anh bạp ní, vì không biết khuyên ấy cầm lại tế. Bụng bằng áp nhóm tiệt hơi. Nếu ai bắt tay xa bình vĩnh, ní kê cầm bông tài riếp trăm tháng năm ai mà đai lếp bần tốt bị hốt bò bò rùi. Mẹ, bị xa tháng năm hãy chăm xâm rạ vinh. Chăm mai lếp con. Cũng anh ta rộng bài hộp tư nạc cún. Mai ai thư vươi khuôn anh bàn. Chẳng mai bị xa tháng năm chó. Nhóm ta hộp bài xanh hai má. Hãy chăm một cuộn cho bánh ai mai vinh. Chà cún. Xa vinh. Đã tránh bị mặt đáy. Một cái bà tè. Khả nạn núng. Kế có khơi mít nẹ mờ rộng kế tiệt hành.
mà mơ mai bong tiền hai mình tế. Chà, khá mà mơ mình, còn con ba hai nợ bong. Riêng con ba hai ôn, tăng tay bị con rồi ở đồ máu, thua ấy con trai xâm ra nở lời kể ní sang ta cầm rạc lên bàn. Tay ở lấy con ai cầm rạc bàn hai, bàn tay mình toàn ai đá bàn đôi cao bị môn nô tế. Quát chê mà nô chê, cử bạp ni hai, bong bị xa bài rồi hai nấy. Bong cất thả rộng hộp đại hành ta, chẳng ơn anh mà hộp bay cho mỗi bong ta mà đón tới nó, ban chỉ khỉa. Chà bong. Nẹ tàng bí, có bán đủ bài hộp chung khỉa nơi lờ kề, nơi ai tam phấn, còn sáng bò bạp phé, chóp nơi lờ mê chướng, khả nạn nút, có miếng kề đáng một hờn. Hay cả sáng nhà na kế vô mà tục chào nơi lờ mê chướng nó, rư cực chào về bang mà tế, vô đạc tam khuôn sân. Còn bàn chụt nhược đây. Sẽ đầy chấm. Bù láng. Có bán vô cần xài nút một cành khăn ông đáy. Có sắp tại miền chiếm hô bà lạ bánh đây còn. Ý, miền rừng ấy chứ. Mạch cột xài nít chanh chiếm bẹp nít. Bỏ chào vinh bà xài chiêng. Còn bà cần xài nút từ lỡ đấy. Có sắp tại đây nút. Bà ai khai tại chia cá xâm nói mùi đồng nút đôi khỉa. Hơi bị chanh xâm ram xấy bẹp nắng. Ồ. Còn bông đã chọn đưa nhóm đã nhóm dọc xâm rãm tạo bà cháu bà đẹp đá mình rớt tì tăng. Tạo mên đại tế, anh chị nà ná bàn chờ nơi khăn ngờ xa anh mùi ní. Anh chị bà mau bị khang nà đây. Chọn lên cho mùi dân phong ấy. Dân nâng chập anh ở chóp mình ơi anh là bốt tà nà nô tí. Còn nì dì bàn trầm ní, có rớt dọc con xa nụ một cảnh. Bần tế, xâm rãm có bàn thẹt một lời khuôn quát giang bà nhai khỉa. Ôi, ôi nà. Sốt tay xâm rãm, anh chờ mơ nó, cầm ai dân chuộp anh tiết ở xó, chăm tờ mơ tớ, dân nâng chặt ca anh vinh. Quát ở rực trái chân tí cân lái nịt tờ. Cần xanh bà phé, há ra sắp bì mùi cân lái từ mùi cân lái bên to tiệt. Nịt ngay bên tóm, nơi vừa sẻ, lục dây mà nẹ ở rô ú bì rừng sơ rồi bọc còn. Ơi, chứ nằm nì, đừng tới chào là ơi. Khmiên sơ, khmiên xây tiệt tê. Vì mình cạt cả ấy xa tay mà đong. Khom thơ vơ sang ấy tại bài chi mình rùa xa. Khá nạn nú, lục dây trái. Có bán tròn lỡ cân xài mùi bà tén. Có thơ ai cót ốc cút tới lỡ đầy. Ây dồi ôi. Rồi bỏ nè na, hơi nè na chi mà cha. Bà rộp mục khử nha trừ hơi. Dù mà chào xây nè cái lại nâng. Lục dây trái. Bác cân xài nút cho tức nông xài rồi bỏ quán. Mấy có sắp tại thật lẽ liếng một giang khẳng. Sự rồi bỏ lục dính. Có chắp đám lụt lốt và đành khí nán bình xài. Nên miệng rưỡng ạ phút ở hai cạn làng mềm tế. Cần xài mùi nụ từ nà bạc hơi. Vì cái bông đã hồ tạm tật từ hơi. Quân nà. Đại chúa dễ chả đôi chị nhóm. Ông miền sừng khâm, rủ riêng chỉ vật lạng vinh. Dì sánh, nị dí đang sợ bài chất. Chỉ mối thai cá đại bán cát miền lãng trong cuộc quản. Mình cáng, chứ đấy nơi lờ kre chất mùi khai từ hành. Quạt ăn nật côn bốc, đại mơ thai khuôn phóng. Thơ ca rộng lối một khuất cùng thân năm bếp quát đôi chân này tịt. Côn bốc nhóm, mình đang chỉ họt giang nà tì. Rồi thằng ngày này, ăn nật khuyên nà. Mình cáng, có sắp tại khơi bình lưu muối, chăng châu một con lành quát xâm ràn. Khả nạn nú, có tránh nề rì sắp xa mà nẹ nơi châm phúc một quản. Mình yên, anh chỉ nè nạc mùi, hạt ấy cơ chôn màu tì nị bàn. Khi nhóm mà chùi nẹ mình, ao chìa bì châm ngưng. Công khai khi nhóm ấy, khi nhóm mình phở bạc mà nô chè, châm nà mà đai khi nhóm nô tê. Mình vị thị ấy tờ khmùi, đại là chùi mình bàn. Mình bật nè, hai cọ buông xuống, ba mình, xong ao chia bi châm nghi. Mình nâng chia, tại ba mình, xong ao vay bsen, mình nâng bàn phòn nu, mình chia mà nụ lọ, nhóm miên tu nê ti chùi mình. Mình chưa tạm khmùi mà đòn tịch cho. Mình cáng, bật nè, xong khnông chất, xong ao khluôn, à chia xa xa bái, tra lập mốt đôi đàm vình. Bần tọa bì xong rúi, quát bạc phân ách mộc vĩnh. Rụt riêng mà nụ sầy đài nị dì chì mùi quát môn ní. Bần chánh bôn lưu bria bria, khlai tay chìa cần xanh bà phê vĩnh tay mà đòn.
ขมุยมันอาจจะรู้แต่ดังมิงการจ่อปีเลเกรมกระกันใส่นุกกอดกับเนี่ยเปิ้นเปิ้ลคลุนกอดอาจกราบดาบานขยมอาจดาบานหายออกุนนะได้ช่วยขยมเนียงโต้อันจีเตปที่ดาปิดเปิ้ลหยบหลังสาวินก็มกดอดแต่วิ่งเคยมาได้อาจดาบานลังวิ่งเก็บเนี่ยพะอ้าจีคลังไม่อาจดาบานวิ่งหายตามมีเรื่องไอการลังจะโผล่ไหมไม่อาจดาบันเวนเดชนะขยมปิดจะสบายจัดคลังนะแม่ไม่ก็มาดังได้กูนสกสงมินรีสระสะอาดมาเนี่ยโจมารกไม่ให้เป็นไม้ซองขนมจัดรูดไม่ก็อาจจีสัตสบายโดยดามเดชนะปนตายกูไอสายได้หนิงตัวหนุ่งคลายแต่จีกันไซมวยเพียงนี่แต่วิ่งกันไซมาเพียงนิ่งขยมโดยจะทรอบเคยมาดองแม่ไม่ชอบมาเรื่องกับอ้นท่านกันไซนี้เจ้ามโนไซดับบานโจยมาไอเจ้าสัสบายแบบนี้ไม่ชอบคลังหนักโกนบัญชังขยมนั่งระซางกันไซมวยนี้ไอบานละอ้อจะตีบมพอนเตยแต่ดังกุนเกินอาโกนปลุกเก๋บานจุยยืงโยกันไซนี้ตะเบาตะไอสะอาดตะโกนบานสาวินโยกันไซเบากู้ดักตะกระโอบติดผ่องรีร้อนเก๋ก็ดักกันไซนุหันออกุนนะได้บานช่วยมาได้ระบบขยมขยมส่งไอ้บานจับกับนาจิตเทวดาติดเจ้าขยมมันส่งมาไว้จานเต้ขยมดังคนไอ้จะนึกได้บานช่วยสร้อยสร้องมาได้ขยมไอ้บานเชี่ยโดยดามเป็นแบบนี้พลิมนุกันไซได้เก๋บานดักหันก็ปลายรูปเรียงชี้มนุษย์ใส่เนื้อจมพุมกีเนียงเนียงจะมนุษย์มันเนี่ยได้ขยมช่วยในบางนุ่มเอ็นเต้แต่เนียงมันเพิ่งไอ้หนักน้องกันไซมวยนี้ขยมมาช่วยมิงกวาดจีมนุละอุซาทเฟบอนเติบบอนช่วยกวาดวิ่งจังเดนิงจะเตปเทดาให้เมนเตขยมดังต่อเตซอทั้งไงมนใบจะจอดประกันตะเลเตปเทดาขยมมันแมนจีเตปเทดานุเตขยมกรอนตาบอมเป็นตัวในตีในขนมกันไซมวยนี่เตตามตุงเวนังสกามาพีประบอมมนุได้เกบันประเปรนเกทลอประเปรนเอาไว้นังบางหันสดายสดายจันมองไอเกย์เคยเพลียมเพลียมตายมาดองจักยมนี้ทลอบประปรดไอไม่ก้มเคยเมียนไอจันมาดูชนะโลกสังบนทั้งไงนามุยบนนังจุยดอนโลกวิงจอสังบนไอบานจราอันเจียงสังอำเภอบางบนมันแมนสำได้แต่กาเทเฟอร์ในวันนูตีกือเจียงไอเทเฟอร์บานกรบตีกันไลน์พร้อมแต่งเปียสำได้วิจารจันมองกอดโดยคณีบ้านขยมออกคนนะได้เนียงบันปัญญลนายน้อมดารุปขยมบาดโดยชนะขยมส้มตะกันกันไลน์เซนเตียดไฮดามใบแต่รกเนะได้เตรียมการขยมส้มไอเนะสำนางละอสร้างก็สารพอบนไอบันจานสำหรับเอาชีวิตระเจตระจมตามนึงโดยคณีตะจ้าบานเลียสันไฮไฮส้มไอเนียงสำนางละอโดยคณีคลายเตจเตปทิดาหรือก็เชื่อมนุษย์ปิงลิงในเลือพันใดนี้ดอยมันในขนมกันไซนี่เตี้ยเต้ใช่กันไซปอประเพยมวยนุเราสัตว์เตลืออากาศบัดตึงบรรทออปีจุยกร้อมกรูซาสาวนรูดมาได้กนเนตังปีก็ดังกนจำปุ้นเนรีมันเนนุมันได้ผลิตไหลเราหลักปีนิงรอเปิดฝึกบ้นมาดองมาดองหากโดยจีจังบรรจุบ้นกุศลนี้เตกันเนียงไอจัง